Ustaz, engka to bali bolaku e. Magi bali bolamu? Bo, iyaro bali bolaku. Wah, gala pa massasa, pallagang. Berarti dia diciptakan dari tanah sengketa. Napoji massasa. Ustaz, engka to bali bolaku, maga tosi? Iyaro bali bolaku, magala tosi maccarita, magala maggosip. Berarti dia diciptakan dari tanah longsor. Bapak Ibu hadirin majelis Isra wal Mi'raj yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sudah memasuki bulan Sa'ban. Engka eppa uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala menurut Ibnu Katsir dalam tafsir Ibnu Katsir. Eppa uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala, nassabari iye ulengnge eppae nonroi Puang Allah Ta'ala mappancaji sewwa-sewwa. Bulan Muharram, malebbi ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, wettunna jokka Nabitta nasalai kamponna lao ri Madinah, Yasrib dirobah menjadi Madinah. Tinggalkan kota Mekah menuju Yasrib, nakia melo'na lettu akko Yasrib, leppangi Nabitta mappisau-sau dekka ri tellae kampong riasengnge Kuba. Akko toniro nabbangung siddi masigi namanya Masjid Al-Quba. Wettunna leppang Nabitta mappasau-sau, Bapak Ibu hadirin, matekkoi Nabitta mallaleng, engka mana pakkampi bembe rempa Nabitta batu. Cedde nakenna. Nakia mage Nabitta hadirin, makkeda Nabitta, "E Puang, addampengengngi kasi. De'ro kapang nissengnga makkeda nabika, narempaka batu." De nametta, cakkaruddu Nabitta matinro. Ternyata ilaleng tinrona katulu-tulu. Kiame'i lino, hancur dunia dengan segala isinya, dibagilah dua penduduk, penduduk neraka, penduduk sorga. Iyaro paherangi Nabitta, naitana penduduk suruga, tama taciddi, taciddi, taciddi to mateppe'e, magi nengka nakatulu-tulu Nabitta, iyaro pakkampi bembe rempe denre batu, macio toi tama suruga. Nakia makkeda Nabitta, "Weh, magi nengka natama?" Tasseleng. Pasedding, ripaseddinna Nabitta naturungi puse, sappa jawabang, aga nassabari denre iye pakkampi bembe rempeka batu, manengka lo katulu-tulu tama suruga. De nametta engka Jibril. Aga nasa Nabitta, "Jibril, engka anak muda rempeka batu, magi nengka lo katulu-tului, attamai suruga. Aga appalanna?" Makkeda Jibril, "Appalanna iyatu anak mudae nasaba iyaro denre batu narempekekko, ternyata muttamai mancaji pondasi akko masigi mubangungi akko Kuba, gara-gara iyaro nattama suruga." Jadi Bapak Ibu, melo manaki tama suruga to? Meloki? Ah, terempe batu masigie. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya rencana mita masigi melo iruttung? Mita matambai maloanna. Patattamba tu jamaah e. Bapak Ibu, yang kedua, engka tosi dipanrita. Maccinongi ko siddi masigi. Nekkia iyaro panritae, panrita loppoi sibawa maneng santrinna. Maccinoko masigie, bosi, tanga benni. Wettunna matinro lengeng-lengeng, jadi iyatu yakkeloreng te matinro ko masigie, tollengeng-lengemmi, de to moppang. Magi tappa napecciri bosi linrona, nakenna bosi. Makkeda anre gurutta, "Eh, oto manako?" "Ka magi Pak Kiai?" "Salai kampongnge." "Maneng ke salai?" "Nabosi loppoi, tanga benni topa." "Kade, salai. No ammai abalae, idi nakenna to." "Eh, magi nengka?" Makkadaka no ammai abalae nasaba sebbo masigi'na, de najampangi, nakia engka bolana makessing maneng, namakanjakengi bolana daripada masigie, salai kampongnge. Ah, itulah Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, onro bateta pakalebbii riasengnge bolana Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tame uleng Rajab. Rajab itu adalah bulan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tame uleng Sa'ban, nakia uleng Sa'ban ipammegai assisumpungetta, ipammegai puasa sunnae, ipammegai sempajang tobae untuk maga menyambut bulan suci Ramadan. Padena tu nagenna 30 essona. Kita hanya kisaran tanggal 23, kita sudah melaksanakan ibadah puasa. bulan 3, tanggal 23. Itu yang tercatat di kalender. Kemudian, de nawedding tauwe majjempu puasa sibawa puasa. Tabe Bapak Ibu. Apa biasa tu engka makkua? Melo tama Ramalang, mappuasa memang nilai sesso. Itanai, magi mappuasa? Ah, ujempu Ramalangnge. Aja muka jempu-jempu. Yang dimaksud menjemput Ramadan, sambutlah Ramadan dengan wajah yang ceria. Sambutlah Ramadan dengan wajah gembira. Sambutlah Ramadan dengan silaturahmi. Sambutlah Ramadan dengan bersedekah. Sambutlah Ramadan dengan perbanyak salat taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya miro, tania mappuasa sesso, nappa melo tama Ramalang dengan niat majempu puasa. Iya ko bupati melo tajempu, tajempu moi. Tapi Ramadan tidak ada istilah minggu terakhir. Apa biasa tu tong kamakkua? Tolong minggu terakhir, tolong cemme-cemme. Sisenna labu, minggu terakhir tongeng. Sudah itu baru masuk Ramadan. Nah, sekarang Bapak Ibu hadirin, kita berada pada Isra dan Mi'rajnya Rasulullah. Nah, sekarang, de tu melo terekam maneng iyaro yasengnge Isra Mi'raj makkue, simbol-simbolnya saja. Pertama, sebelum Nabitta isuro jokka ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakennai riasengnge tahun duka cita. Aga riasengnge tahun duka cita? Iyaro taungnge nonroi Nabitta masse nyawana. Magi na masse nyawana? Mate benena. Mate to amurena. Terri Nabitta. Jadi, Pak, Bu, iyaro yasengnge terri wajar. Aja tosi, Pak, iyaro yasengnge terri, menangis itu juga adalah ibadah di sisi Allah. Terpaham itu? Sekali lagi, menangis adalah ibadah di sisi Allah. Di mana ibadahnya? Pertama, iya ko engka to terri nassabari dosa-dosana, ibadah. Dua, terriki nassabari toba ku Puang Allah Ta'ala, itu ibadah. Tiga, menangis karena melihat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ibadah. Ya. Bahkan menurut riwayat, yakko engka tau rajin terri, insya Allah malampe umuru'na. Nah. Meloki malampe umuru'ta, rajin-rajin lo terri. Menangis itu bisa memperpanjang umur. Coba gare anak loloe, yako terri, madising yarega na de'? Madising anak-anak ko terriwi. Kenapa? Karena itu menangis itu adalah memperkaya dalam tubuh kita ini adalah termasuk endorfin kesehatan. Hadirin yang dimuliakan Allah. Tetapi makkai Nabitta, engka tellu wae mata wedding bisa memadamkan api nerakanya Allah. Jadi tellu tu. Ada tiga air mata yang bisa memadamkan api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, yakko engka to terri nassabari muddani akko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, maka air mata ini yang keluar karena rindu kepada Allah dan Rasulnya bisa memadamkan api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua, air mata yang keluar karena taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiga, air mata yang keluar karena berdoa melihat kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina tu saba, Bu, Pak, magiro taterri narekko matakabbere te alleppereng Idul Fitri. Kan banyak-banyak menangis, Bu, to? Magi taterri, ingerrang manenni ro indo ambo'ta de' igaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibu, magi taterri, Bu? Ingerrang indo'ku, Ustaz. Nabalu gellanna, nabalu rantena, passikola ka kasi, alhamdulillah sarjana ka. Ingerrangi, melo ka malleppa sibawa de'ni gaga. Takbir lagi orang, Allahu Akbar. Pak, maga to taterri idi? We, ungerrangi ambo'ku, Ustaz. Nabalu galunna kasi, nabalu sapedana untuk pabbene ka, alhamdulillah. Madeceng makkukue, welli maneng pe mangero galungnge. Takbir lagi orang, Allahu Akbar. Engka si ibu-ibu boreng, de'na naterri, boreng ni. Ibu, magai maladde terri idi? Oke, ungerrangi lakkekku, Ustaz. Magai, botti si pemeng. Jadi Bapak Ibu hadirin, de' tu na perlu ya, anu, ada ko terri maneng itu, paressa matoi. Aja kamalengi nonro terri. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, Nabi pada saat malam hari, jadi makkeda ayatna Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi," magi napoada subhanalladzi, maha suci Allah, nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala meloi najelaskan peristiwa Isra Mi'raj, anu battoa, anu maloppo, nakia iyaro akkalengnge mabiccu, de nulle tama iyaro Isra Mi'raj yang besar kepada akal yang sempit. Riolo, de nulle pahangi to yaseng Isra Mi'raj. Dari Masjidil Haram, jokka, lo ke Masjid Aqsa, berapa kilometer jauhnya, baru satu malam, baru naik ke langit pertama, sampai ke Sidratul Muntaha, kembali malam itu, sila ada pahangi to we. Tapi yang makkukue, gampang mani pahang. Contoh, meloki lo Juppandang, Bu. Masitta? Angngotoki. Meloki lo Juppandang, masitta silettu, akkereta apiki. Meloki lo Juppandang, lebbi pasitta talettu, attelpo bawanni. Sampai mi itu. Secepat kilat, Pak. Dulu orang tidak bisa pahami, kenapa? Tidak ada teknologi. Sekarang sudah. Macceramaki koe, muputerai akko YouTube ini, tadi ko Juppandang tu, sampai, Bapak Ibu. Betapa cepatnya perkembangan itu. Makanya Allah ingin terangkan dengan kalimat subhanallah, subhanalladzi, maha suci Allah yang memperjalankan niga hamba. Aga yaseng hamba? Ata. Niga yaseng ata? Tabe. Niga mengakui ata? Puang Allah Ta'ala. Idi mega mengaku hamba, tetapi ternyata kita hamba harta, hamba dunia, hamba jabatan, hamba pangkat. Tetapi Allah mengakui Nabi sebagai hambaku, kata Allah. Magai? Sabbarai ri matena benena, sabbarai ri matena amurena, sabbarai dikucilkan sama orang-orang kafir, maka diangkat Nabi dan dimuliakan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj pada malam hari. Jam 9 malam, terbuka atap rumahnya Nabi. Dijemput oleh tiga malaikat. Engka to makkeda dua. Pertama malaikat Jibril, yang kedua malaikat Mikail, yang ketiga malaikat maut. Iyaro malaikat maut, Pak, Bu, siaga asenna? Menurut riwayat, asenna malaikat maut eppa. Pertama, aseng ogi'na, laka-laka lamau. Dua, aseng bahasa Indonesianya malaikat maut. Tellu, aseng malaikatna malaikat Israil. Eppa, aseng dalam bahasa Arab, Abdul Jabbar. Jadi itu namanya malaikat maut itu bahasa Arabnya Abdul Jabbar. Nah, ari tutuki, engka bang bali bola atau Abdul Jabbar? Mabbali bola ko malaikat maut. Palette siga bolamu. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sudah itu Nabi diangkat, dibaringkan di dekat sumur Zamzam. Aga pigau? Ternyata Nabi dibedah dadanya. Menurut riwayat, lima kali. Tetapi ahli sejarah lebih banyak menerangkan tiga kali saja. Pertama, wettunna anak-anak dalam pemeliharaan Halimatus Sa'diyah. Yang kedua, wettunna remaja. Yang ketiga, wettunna melo mammiraja Nabitta. Nah, itu Bapak Ibu. Nah, setelah itu dibedah dadanya, diambil hatinya, dibersihkan dengan air Zamzam. Hikmah pertama Isra, baru Isra, Isra ini. Dari manusia dengan manusia, hablum minan nas. Hikmah pertama Isra, yakko meloki makanja masisumpu-sumpu ri padatta rupa tau, makanja silaturahmitta ri padatta rupa tau. Aga tapigau? Paccingi atie. Paccingi jolo atie. Aganna atie melo ipaccingi? Bapak Ibu, aganna atie melo ipaccingi? Lasanna atie. Ya. Jadi, iyaro melo ipaccingi, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu lasanna atie. Aga lasanna atie? Hadirin. Pertama, lasa ati. Lasanna atie lasa paccai-caireng, pangemosiang, pappella-pellang. Iyako engka to pappella-pellang, berarti iyatu tauwe jaji yase'na komporo'e. Patori mapellami. Kalau ada orang yang suka marah, aga naseng Nabitta, "Al-aqlu yusiluha al-gadabu." Marah itu bisa menghilangkan akal sehat. Jadi menurut ahli kesehatan, iyako engka to to macai, 99, urat saraf bagian belakang tegang. Jadi yakko macai tauwe, pettu, maka orang yang suka marah, insya Allah awet tua. Tania awet muda. Masitta nanre toa. Ya. Bapak Ibu, aga pabburana paccacairengnge? Obatnya orang yang suka marah, kata Nabi, marah itu sumbernya dari api, api bisa padam karena air. Jadi, rajin-rajin no majjenne. Meloki matinro, ajenneki. Meloki masuk pole bolata, ajenneki. Kita anak-anak santri, jangan pernah tinggalkan wudu, apalagi kita berada di pondok pesantren, apalagi kita tahfiz. Jangan tinggalkan. Pak, makanja ladde ji tu mappammula itu, ya, ko santri. Tidak ada pilihan terbaik itu dari seluruh pemuda adalah santri. Biasa apa napannangeng tete santri e? Ada ceritanya itu, Pak. Makkedai indo'na ambo'na, "Nak, ipabbottinno, aga ka calommu?" Ka de gaga, tapi calonna indo ambo engka. Aga? Santri. Elo mokko ga? Makkedai ana'na makkunrai, "De umelo, ambo, indo. Upojimi insinyur e." Ka aganna iyaro insinyur e? Oh, mega dui'na, indo. Santri, ai, paling-paling baca doa bawang ulu bembe. Ternyata, Pak, Bu, yang membimbing kita masuk ke dalam sorga adalah suami kita. Ya, ko de nulle mancaji imam, melo ko maga. Tau makkedai ana'na, "Aga tomi naseng ero santri e, indo, turi mallipa'mi." Makkedai indo'na, "Aja muita lipa'na, tapi itai ise'na." Itu luar biasa itu santri, Pak. Ya. Kenapa santri? Alhamdulillah, dialah yang selalu mendoakan kamu. Tak ada yang bisa membimbing kamu masuk dalam surganya Allah kecuali suamimu. Itai, massempajang lakke, de nassempajang bene, niga madosa? Madosa lakkenna. Massempajang bene, de nassempajang lakke, niga madosa? Tette madosa lakke. Siapa yang bertanggung jawab? Suami yang bertanggung jawab kepada keluarganya. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Hebatnya itu santri, Pak. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de napakasiasiko narekko santri. Makanya itu, hadirin, banyak santri yang memberikan mahar kepada calon istrinya dengan hafalan Al-Qur'annya. Bapak Ibu. Kemudian, lasa yang kedua, aga si? Lasanna atie, lasa matempo, sombong. Magi namatempo tauwe? Anu cedde'mi biasa namatempo tauwe. Tega seng anu cedde namatempo? Biasa matempo tauwe narekko cantik-cantik cedde. Anu cedde je. Dua, biasa toi matempo narekko sogi-sogi cedde. Tellu, aja na musi jello. Tellu. Biasa te matempo tauwe ko magai? Narekko macca-macca cedde. Biasa tu matempo. Appa, biasa toi matempo narekko ustad-ustad cedde. Tega tosi ero, Pak, ustad-ustad cedde, nappa siddi aya napala, bidda manenni napigau e tauwe. Ai, tempo paiye. Abbaca mokko jolo. Santri, ini santri ada. Baja sangadi, Nak, maloppo ko baja sangadi, agguru ko, agguru ko, agguru ko. Tapi engka nengka wettu matu agguruammu mupallebbangeng ri padammu rupa tau, aja lalo mumagala mappabid'ah. Jangan. Ini pesannya anre gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, LC, Ketua MUI Sulawesi Selatan, yang 3 bulan sesudah itu beliau meninggal dunia. Saya masih ingat pesan beliau waktu di Mangkoso. Mammauli'i, iyaro napau, maloppo ko baja sangadi, agguru mokko jolo, aja mumagala mappabid'ah. Karena sekarang itu, Pak, nappai sidalle lakatenni bid'ah manenni pegau tauwe. Aja sa bid'ah, neraka. Isra Mi'raj, neraka. Maulid, neraka. Tabe Bapak Ibu, iyakko mammauli tu na mammiraja neraka, neraka manenni anre gurutta. Na siaga paddisengenna, siaga lamunna paddisengenna gurutta As'ad, yang ulama pertama yang ada di Sulawesi Selatan, yang mengembangkan agama sampai kepada muridnya Kali Ambo Dalle, sampai kepada yang di Mangkoso, sampai kepada yang gurutta Yunus Maratang. Berarti neraka maneng onrong ero. Apa mammulu manengngi? Siaga lamunna paddisengemmu. Sementara gurutta Kaliambo Dalle, wah, itu pas sudah pada tingkatan wali. Bagaimana dengan gurutta Imam Lapeo yang di Polman, Campalagiang? Sudah tingkatan wali, Bapak Ibu. Masa orang seperti itu bid'ah maulid? Ndak. Nangka toe kingare pole magguru, bid'ah, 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 agguru mokko jolo. Belajarlah. Bapak Ibu hadirin. Makkeda anre gurutta Prof. Doktor Kiai Haji Samsul Bahri, MA, aja'na mugessa iyaro syariat e. Tegasa syariat? Sempajang, isa, patanrakan. Aja'na mugaru iye he. Magi ro mauli e, magi ro Isra Mi'raj e, itu syiar. De' namarigaga. Bapak Ibu hadirin, tidak apa-apa, silahkan. Hadirin, ya. Makanya jangan sombong. Aja tu matempo. Niga si biasa matempo, anu cedde. Biasa toi matempo tauwe narekko arung-arung cedde. Arung cedde i matempoi. Lima, biasa to matempo tauwe narekko haji-haji cedde. Tegana iyaro haji-haji cedde? Hah? Polemi umrah, de' namelo giling ko de' gaga hajinna. Haji cedde asenna ero. Aga pabburana matempoe? Tidak ada obat yang paling ampuh daripada kesombongan kecuali sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu obatnya orang yang sombong. Tau sogi tama ri masigie matakabbere, "Allahu Akbar. Ya Allah, berapa harta kekayaanku? Engkaulah yang Maha Kaya." Pejabat masuk ke masjid, "Allahu Akbar, eh Puang, jabatakku engka mo masanya." Ada namanya pensiun. De' to mancaji pejabat matteru. Hilang kesombongan ketika kita bertakbir kepada Allah. Makanya sombong obatnya sujud kepada Allah. Adakah di antara kita ibu-ibu, bapak, purata massempajang, tama makkeda, "Alhamdulillah"? Siapa yang salat, purana massempajang, tama makkeda, "Alhamdulillah"? Apa yang kita ucapkan? Ketika selesai salat, "Assalamualaikum kanan, assalamualaikum kiri." Istighfar. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tama makkeda, "Astagfirullahaladzim." Magi tu istighfar, magi tu melo dampeng, nassempajang moje tania aja. Kita tidak pernah mengatakan alhamdulillah, de'. Nasaba iyaro sempajangnge istighfarki aja kamma wettutta massempajang melomi riaseng. Wettutta massempajang mega sifa matempo. Wettutta massempajang melomi nita tauwe, tania melo nita Puang Allah Taala. Maka itulah kita mulai dengan istighfar tutup. Eh, Puang, addampengeng kasi. Aja kamma wettukku mabbaca engka sifa matempoe, wettukku sujud meloka nita tauwe, wettukku mattakabbere melo nangkalinga tauwe, maka saya istighfar minta ampun kepadamu, ampuni saya dalam hal-hal yang seperti itu. Itu mah kita istighfar, hadirin. Tapi kalau beda sellekki, ini yang banyak juga. Contoh ya, mabbere selleng. Limana napakkoi? Assalamualaikum. Biasa dia, biasa dia. Assalamualaikum warahmatullah. Yakku ye? Assalamualaikum warahmatullah. Apa gunanya itu? Magi ni pakkoi limae? Anu naseng ustaz, lo bukka babanna suruga. Magi pakkoi limamu e? Lo gonci babanna neraka. Mette lo sidepena, idi memang gapunna. Jangan mi dibolak-balik, Besti. Karena tidak ada dalilnya. Begini saja. Assalamualaikum warahmatullah. Patata bawang ni. Assalamualaikum warahmatullah. Aja nurut bolak-balik. Nggak usah dibolak-balik. Bagaimana pula yang menunjuk goyang-goyang? Ada. Ada tiga. Imam Syafi'i, iyepa na makkedo limanna narekko kata syahadat. Mappamulai, attahiyatu roko, attahiyatu barakatuh salawat. Iyepa na makkeda, asyhadu an la ilaha illallah, nappa tettong. Itu si Imam Maliki, iyepa nakedo narekko kalimat Allah. Attahiyatu barakatuh salawatu tayyibatu lillah. Kedo iro. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iyepa nakedo yakko kalimat Allah. Itu si Imam Hambali, mappammulai mat pertama Kelo terru, attahiyatu barakatuh salawat, kelo terru. Tenre-tenre, silahkan. Tege to pake. Bapak Ibu, boleh dilakukan. Cocok manammo. Ya. Jadi obatnya sombong adalah sempajang. Sekarang yang ketiga, lasanna atie, lasa aga si? Lasa masekke. Wah. Iyakko makkedaki, wah, agi lokkoki mai. Aja to gile ko sibawatta. Wah. Nah, Bapak Ibu hadirin. Iyaro sengnge lasa masekke, sekke aga? SKPL, sekke pelleng. Tega sengnge lasa masekke ro? Makkuye. Siaga sekke melo iburai? Tellu. Sekke aga? Pertama, sekke Akron. Dua, sekke Sukhon. Tellu, sekke Rukson. Sekke Akron masekke ri padanna rupa tau. Tegai naero? Makkedai bali bolana, "Ibu, pinjamka belinderta, melo mabbeppa indokku." Mammirajai baja. Aga naseng bali bolana, "Podangngi indokmu, iyaro belinderku pole Malaysia. Iya lagi tassisemmi sitaung lo pake." Iyana riaseng sekke Akron, masekke ri padanna rupa tau. Sekke yang kedua, apa itu? Sekke Akron, denre sekke Sukhon. Sekarang yang kedua, sekke Akron. Aga toi seng sekke Akron, masekke ri padanna rupa tau, masekke toni lao ri watakkalena. Tigerro'na lagi nassekkereng. Macinna manre lasse, engka mo doi'na wedding nangelliang. Cia mangelliangi doi'na, natajeng sibawa mangelli, nappa alena maccoba. Ellino, iya paccobakko. Itu namanya sekke Akron. Sekke yang ketiga, sekke Rukson. Tega yasengnge sekke Rukson? Makkeda agamata, de'gaga tau kaminang masekke monro akkolino sangadinna makkunrai. Tongeng ga, Bu? Betulkah perempuan kikir? Hah? Sipallabbangekki. Betulkah perempuan kikir? Betul atau tidak? Betul. Ini tuh. Oke, saya ulang kembali. Betulkah perempuan kikir? Iyaro yasengnge sekke Rukson, makkuye. Jalanna sekke Rukson e. Makkeda agamata, makkunrai tu kaminang masekke, yasengnge sekke Rukson. Aga sekke'na ero makkunraiye? Masekke makkunraiye, nasaba iyatu makkunraiye, de' metto tu gaga makkunrai melo mabberengngi lakkenna ko makkunrai laingnge. Jadi iyatu sekke'na makkunraiye. Tania sekke ja, sekke deceng. Ya. Iyatosi uranewe, yakko engka to macigau, selingkuh tipis-tipis ataukah selingkuh tebal-tebal. Siaga dosana? 40 taung, upe' paha, yakko itarima sempajanna sibawa paddoangenna. Ya, aja mucapai. Selingkuh tipis-tipis, selingkuh tebal-tebal, pada-pada moi dosana. 40 tahun tidak diterima salat dengan doanya. Yakko imangi, aja macciori, de' nawedding. De' nitarima sempajammu. Ya. Jadi Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ya ditutuki. Kemudian, apa obatnya kikir? Sidekka. Aga pabburana sekke'e? Sekke, sekke, wekke, sekke, rekke. Iyako massekkeko, mawekke, iyako masekkeko, marekke. Meloki ga mega sele'na galutta, passui sekke'na. Agi ero sekke'e, pappawekke. Agi ero sekke'e, pappepaccing. Agana paccingi, waramparangnge. Engka siddi kampong ro, Ibu, luar biasa ya. Kamponna tauwe. Melo tokki seddi pada-pada kampotta ro. Pak, magi de' nipattama aseta, Pak? Napurani parikarung. De'pa namapaccinna. Mapaccinni ro e. Katani ero maksudna, de'pi gaga passekke'e male sekke'na. Iye topa nattama ko bola iya tu gabae, narekko engkani passekke'e male tawana. Coba bayangkan, Pak. De' napattamai asena ko bolana, de' natimbangi ri wettu de' napaka passekke'i malai. Coba bayangkan. Nah, ini dia pokokna sisubbuki je. Padahal iya tu sekke luar biasa. Aganna isappa iyaro waramparangnge, Pak. Meganna tu barakka'na. Ah? Barakka'na to? Taroi cedde ko mabbarakkai, lebbi pakessinna yakko mega na mabbarakka mato. Tega si mabbarakka, namo peco ladang mi anreang, yakko bali tunu yawana, insya Allah. Pasti mabbarakkai. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, obatnya sombong adalah sujud, obatnya kikir adalah sedekah. Setelah dibersihkan, engka mompa lasa kaminang maloppo. Aga? Iyena yasengnge nenena lasanna atie, indo'na ni. Lasa ati aga? Lasa masiri ati. Tega yaseng lasa masiri ati? De' metto nangka namanyameng nyawana mitai bali bolana yakko lolongengngi deceng. Masiri ati itu. Aga pabburana masiri atie? Ciddi bawang, aga? Perbanyak melafazkan alhamdulillah. Ya bawang ro mupoada. Melli motor yanu, Indo, alhamdulillah. Paja ko masiri ati. Melo menre umrah yanu, Indo, alhamdulillah. Paja ko masiri ati. Kenapa Al-Fatihah dimulai dengan kata alhamdulillah? Supaya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilang itu sifat iri hati, Bapak Ibu. Setelah itu, Rasulullah ditutup kembali dadanya, lalu dibersihkan hatinya, dimasukkan hikmah, baru siaplah Nabi diperjalankan. Start dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Magasi nakko Masjidil Haram? Masjidil Haram itu posi'na linoe. Aga yaseng posi'na linoe? Pabbulu tengnga. Aga yaseng pabbulu tengnga? Ukkuru'ni gere. Posi'ta. Engkaga posi'ta mabbiring? Akka limanna, niga mabbiring posi'na? Mabbulu tengnga maneng tu, ukkuru lo yase, ukkuru lo yawa, insya Allah pada-pada. Di mana yang namanya pemimpin di sini demokrasinya, yakko pemimpinnya mabbulu tengnga mabbicara, insya Allah yang kalinga maneng. Begitulah Nabi dakwah di Mekah, seluruh Islam tersebar di muka bumi. Kenapa? Posi'na linoe nonroi. Setelah itu start menuju ke Masjidil Aqsa. Maka tosi na Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa itu adalah masjid kiblat pertama umat Islam. Nabi Adam, ri wettunna de'pa gaga sempajang, sempajangnge riolo duanrakang narekko wenni, duanrakang narekko esso. Kiblatnya ke mana? Masjidil Aqsa. Dua rakaat di malam hari, dua rakaat di siang hari. Setelah Isra Mi'raj, nisfus Sa'ban, Nabitta, yakko pura massempajang mangolo ko Masjidil Aqsa, nagiling si alena lokko Ka'bae. Tanggal 15 Sa'ban turun ayat. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Harami," hadapkanlah wajahmu ke Masjidil Haram, di situlah berubah arah kiblat. Makanya Bapak Ibu, itulah kenapa malam nisfus Sa'ban kita bangun salat tahajud berdoa kepada Allah, karena pintu-pintu langit dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan doa diperkenankan pada waktu itu. Nah, itu namanya malam nisfu Sa'ban. Sampai di Masjidil Aqsa, pimpin salat dua rakaat. Nabi naik start kembali dari Masjidil Aqsa menuju ke langit pertama, kedua, ketiga. Kita ringkas. Sampai ke langit yang ketujuh, ketemu dengan Nabi Ibrahim. Bapak Ibu, aga naseng Nabitta, "Jibril, nigi iyaro tomatoa?" Apa kata Jibril? "Itulah ambo'mu." Tega? Nabi Ibrahim. Magi niasengngi ambo'na, ambo' nabi-nabi? Nasaba itu Nabi Ibrahim, siaga benena? Dua. Siti Sarah, Siti Hajar. Siti Sarah istri pertama, Siti Hajar istri kedua. Dua benena sama-sama melahirkan. Siti Sarah melahirkan Ishak, Ishak garis keturunan Nabi Ayub, Yakub, sampai kepada Nabi Isa alaihissalam. Di situlah lahir Yakusa, Yahudi asalnya. Istri kedua, Siti Hajar, melahirkan Ismail, 30 nenena, lettu kepada Abdul Muthalib. Abdul Muthalib, keturunan terakhir dari nenek moyangnya Ismail, adalah melahirkan anak Abdullah. Abdullah menikah dengan Aminah, melahirkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah makanya ada namanya salawat Ibrahimiyah. Tiga salawat Ibrahimiyah. "Wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Itu namanya salawat Ibrahimiyah, Bapak Ibu. Sampai ke Sidratul Muntaha, masuklah Nabi. Ditanyakan sahabat-sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana Sidratul Muntaha?" Makkeda Nabitta, "Tak ada yang bisa kugambarkan kecuali hanya bentuk cahaya yang sangat terang benderang." Turun Nabi, sampaikan Isra Mi'raj, perintah sholat lima waktu. Hakikatnya dari 50 menjadi lima. Aga napagenne 50 e sempajatta? Nah, kita sholat lima kali sehari semalam, syarakan mi mana, Pak? Berakara semua? 17 toh? 10 mi pitu, aga napagenne 30? Aga napagenne 50? Apa yang mencukupkan 50 itu rakaat? Sikkiri. Yang mana sikkirnya? Subhanallah berapa kali? 33. Jumlahkan 33 ditambah 17. Berapa? 50. Itu yang mencukupkan ibadah sholat kita menjadi 50 rakaat. Bapak Ibu, makanya ko puraki massempajang, aja to patalumpe. Sikki-sikkiriki jolo. Hadirin. Nah, sekarang sampaikan sholat. Makkeda Nabitta, "Pekkoni yobbi te massempajang?" Kata sahabat yang lain, "Tello bolana ketto-kettoi." Ayaja, mataneki. Maga pale? Pake bani lonceng. Jangan, itu model Yahudi Nasrani. Aga ipigau pale? Dena gaga keputusan, akhirnya tertidur itu malam. Ternyata ada beberapa sahabat mimpi yang sama. Siddimi katulu-tulu nakkamala-malangi. Pasedding Bilal, "Ya Rasul, ya Rasul, ya Rasul." "Kenapa, Bilal?" "Tadi malam saya mimpi, ya Rasul. Seperti kalau syair, tapi indah kalimatnya." Aga? Nateppuni Bilal. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Akki dua. "Asyhadu an la ilaha illallah." Akki dua to. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akki dua to. "Hayya 'alas shalah," akki dua, "hayya 'alal falah," akki dua, "Allahu Akbar" satu kali, "La ilaha illallah" satu kali. Kata Umar, "Ya Rasul, pada-pada ladde katulu-tulukku sibawa Bilal." Anas bin Malik juga berkata, "Mimpi Bilal sama dengan mimpiku, ya Rasulullah." Kata Nabi, "Semoga mimpi kalian bertiga rahmat dari Allah." Maka Bilal, enre no yase'na coppona bolana tauwe, obbini tele massempajang dengan kalimat itu tadi. Ah, itulah kalimat tinggi, itulah azan. Dari situ sejarahnya. Makanya, iya riasengnge bang, yase onroanna. Akko tomi itu ide, mapanci onroanna. Itu di Mekah, itu di Arab Saudi, di Masjid Nabawi, ada mimbarnya orang azan. Kebetulan mimbar nanti, Bang. Maka ditempatkan yang paling tinggi. Kenapa? Karena itu azan kalimat yang tinggi. Makanya ko mangobbi tauwe, de' namalampe, maponco'mi. Ibu, biasa keno bilakketta dengan panggilan panjang. Bapak-bapak, biasa gato bineta malampe pangobbita. Pasti maponco'mi tu. "Ibu, di mana ki?" Engka ga mangobbi, lampu bina makkeda, "Ibu." Panjang atau pendek? Pendek. Jadi azan itu jangan terlalu panjang. Aja na malampe ladde. Pendek. Aga bedana malampe bangnge sibawa maponco? Iyakko malampe bangnge na maponco bangnge, lihat perbedaannya. Iyakko maponco bangnge ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nangkalinga jamaah. Maponco bangnge ero, asittako, nasalaiko tu, nasalaiko, nasalaiko. Cepat orang datang ke masjid. Tapi ko malampe bangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga naseng jamaah, "Ah, masih bisa satu batang." Orang terlena. Maka itu azan jangan terlalu panjang, pendek saja. Pilihlah orang yang azan itu yang suaranya bagus, yang menggelegar, yang melengking. Jangan pilih azan lobet. Kenapa dengan suara kencang? Karena memang dianjurkan, disunnahkan yang punya suara yang keras, kencang. Karena yakko mausu saddae bang, itu iblis akan lari terbirit-birit. Mito ladde setang yang mangkalinga bang. Tapi azan yang bagaimana? Azan yang kencang, bukan yang lobet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai, de' nalari setangnge. Celle-celle mi setangnge makkedai, muasa ga lari. Tapi ko mausu bangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Huh, tabbussia setanna Salo Bompong. Coba bayangkan, takut setan. Pak, magi ko menre bola baru kita bang. Kenapa kita azan rumah baru? Karena kita mau usir penghuninya, jin-jinnya itu. Melo ilellu setangnge masuk pole bolae. Maka itulah azan subuh ditambah dengan kalimat sunnah. Apa itu sunnahnya? As-salatu khairum. Kenapa dilepaskan itu as-salatu khairum minan naum? Setan wasnan jam 3 subuh sudah keliling dunia. Aga nabawa? Dia bawa air, ya, bawa wae. Nah, bolo docculitta. Kalau disiram air, maka kalau ada air di telinga, ini tidak tembus azan. Maka ditambah di situ kalimat sunnah dengan as-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada tidur. Tetapi tidak boleh lembut, harus dibentak. As-salatu khairum minan naum. Gerrai supaya tappampa iyaro. Idi de ulle mapa macca bolomi. Salatu khairum minan naum. Namo pabbangi cakkado to. Dibentak supaya terbongkar. Ya. Oke, dipanggillah orang sholat. Nah, sekarang, aga ise'na sempajangnge? Tega na yaseng sempajang? Kan biasa gitu makanya ko pattasawufu e, pattareka e, Pak, meloki magguru tareka yang sederhana. Sederhana sekali ini, Pak. Dan bisa masuk surga. Oh, jaminan surga itu. Tasawuf, tareka, bisa, Pak. Ya, kan dia biasa magguruki, niga aseng tongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala. Ko makkoro. Muita dinaseng Puang Allah Ta'ala. Muisseng dinaseng iya 30 geso, siba 10 geso. Ah, bukan itu. Tetapi kalau kita mau tasawuf langsung praktek, langsung maki. Yang mana itu? Yakko nakkada-kadaiko tauwe, na de mubali jai, mubali decemmi, itulah tasawuf. Mulle moga? Tulle mo, Pak? Bu, nakkada-kada kita bali bolata. Maka, oke, makasih banyak. Wow, itu tasawuf. Sanggup gak kita begitu? Jangan balas perbuatan buruk orang kepadamu. Usahakan keburukan orang kau balas dengan kebaikan. Itu tasawuf itu. Bapak Ibu, ya. Madeceng ya tu. De namasolang atitta. Makanya tegai naseng sempajang. Iyaro sempajang, Pak, hablum minallah. Iyaro ko puraki massempajang, hablum minan nas. Jadi dua mi tu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Isnani la yanzuru ilaihi yaumal qiyamati qati'ur rahim wa jarus su'i." Duang rupa tau de nengka lewai ada ko Puang Allah Ta'ala. Pertama, qati'ur rahim, tau pettuangngi assisimpungenna. Tega yaseng PBB, Pak Bombe, si Bombe, Bombe. Passangkai batemu mappuasa, passangkai batemu massempajang, passangkai batemu mappigau deceng, yakko sibombeko, de nitarima sempajammu. Ada tiga orang yang diputuskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tellu tau pettu dalle'na pole ko Puang Allah Ta'ala. Pertama, pettu dalle'ta pole ko Puang Allah Ta'ala narekko engka tau pettu assisumpungenna. Bali bola, sibombe padanna mabbali bola. Magi napettu dalle'na? Dalle'ta pole ko Puang Allah Ta'ala, cuma melalui bali bolata. Mabbali bolaki, sibombeki. Ternyata ero bali bolae, weh, engka sijinna pole Malaysia. Melo ma engka malleppo. Ega pamilo nabawa. Lolo roti Apollo, karoppo, tabbage-bage maneng milo sikilo, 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 sikilo bali bolana, alena dega tawana. Magai bombe. Makkedani kasi sijinna pole Malaysia, "Makcik, makcik, makcik, bagilah itu Milo sama tetangga sebelah, tak payahlah loke, bagilah, Bah." Makkeda tu balena, "Janganlah, Bah." Eh, magi, Bah, nabombeki, Bah. Kan dega tawata. Kenapa begitu? Karena bombe. Itu bahayanya orang yang putus silaturahimnya. Dua, pettu dalle'ta pole ko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, niga si? Narekko engka tau pettu-pettu sempajanna. Wah, bahaya tu ye. Iya pa nassempajang ko masessai. Iya ko manyameng nyawana de nassempajang. Wettunna engka balawae no akko galungnge, wah, rajing. Ya Allah, balaota, ya Allah. Sisenna tedde balaoe makanja aselena, makanja galunna. Hebat mettokka maggalung. Pupue makanja metto, pupue. Nallupeni Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yaseng sipa'na tauwe tellu. Innal insana khuliqa halu'a. Majeppu iyatu rupa tau le pancaji ko Puang Allah Ta'ala saba ribere keluh kesah. Aga seng keluh kesah? Noko-noko cedde. Dua, jasua. Aga seng jasua? Napoji maddareke. Pura manre maddareke, maliwaseng maddareke, engka tawana maddareke, dega tawana lebbi maddarekena. Niga-niga risuntu tori maddareke, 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 maddareke bawang. Makkeda bole-bole, niga iyaro? Ladareke. Tellu, engka to tu sipa'na tauwe, manua. Aga seng manua? Yakko pakennai mammekko, yakko likennai mannoko-noko. Tega iyaro? Wettunna makanja asena, de nangka narampe Puang Allah Ta'ala, sisenna masolang asewe, nappami lo doang. Ri madisinna, de nakkatama masigie, sisenna malasa, sabar, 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 aja mutippo jolo. Wettunna madising, de nangka natama masigie, sisenna malasa, nappa tama masigie. Wettunna madising, de nangka narampe Puang Allah Ta'ala, sisenna madising, nappa mala tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Makkedana, "Magani Oher?" "Ah, malasa na jembo." Coba bayangkan Bapak Ibu hadirin. Itu namanya manua. Ya. Yang ketiga, niga sitau pettu dalle'na pole ku Puang Allah Ta'ala. Pettu dalle'ta pole ku Puang Allah Ta'ala, narekko engka anak-anak madoraka ko tomatoanna. "Ustaz, tapi engka gajikku, pegawai negeri ka." Tania gajimu nala Puang Allah Ta'ala. Aga? Barakka'na gajimu nala Puang Allah Ta'ala. Mega, tapi de mulle nikmati, tuli tama mu rumah sakit. Kenapa? Berkahnya yang diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu barakka itu. Jadi siapa itu barakka, Pak Bu? Tempat barakka. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, tega sempajang. Ise'na sempajangnge tellumi. Tellumi itu nyasa sempajang, Pak. Pertama, kedo. Dua, paringerrang. Tellu, baca. Pertama, paringerrang. Kedo, baca. Tega paringerrangnge? Ku Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Jadi, yakko massap-sapi tu acciori, iye pana rape iye, makkada toki Akbar, engka toni niae. Jadi, niat itu dilapaskan dalam hati pada saat kita Allah dengan Akbar. Allah, wakkatta massempajang mangaribi tellung rakaan karena Allahu Akbar. Itu mazhab Syafi'i. Magai pale nangka ipaddioloi, usolli fardah, itu lapas niat, menghilangkan keragu-raguan. Apa engka to tu maderri akkisiaga mattakabbere nappa lettu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hei. Makkuling-kuling. Biasa saja. Nah, gerakan pertama, ingatan dulu. Paringerrang, kega? Allah. Jadi, mappammulaki majjenne, makasime paringerratta. Lettu kita masigie. Allah, pakanjaki paringerrangnge. Allahu Akbar. Berarti pandangan mata, aja na pandangan matatta kalari-lari. Nita maneng. Cukup tempat sujud saja. Ya. Nah, Bapak Ibu, ingatan kita kepada Allah. Sekarang gerakan. Allah, pertama, Allahu Akbar. Ya, sila ada. Yang kedua, Allahu Akbar. Ya, wacede. Yang ketiga, Allahu Akbar. Mabbenreng. Yang keempat, Allahu Akbar. Lurus. Semuanya benar. Tidak ada yang salah. Kecuali ko makkadai, Allahu Akbar. Ah, dia dah cocok ya tu. Hadirin. Aga si yang ketiga, istilah sempajangnge, baca. Aga bacana? Al-Fatihah itu wajib. La sholata liman lam yaqra'u bi Fatihatil Kitab. De nassa sempajanna toe narekko de nabacai Al-Fatihah. Makanya Al-Fatihah tiga ayatnya ke atas haknya Allah, tellu lo yawa hakna rupa tauwe. Nakia siddimi ayat dua ki Puang Allah Taala punna. Tiga. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, haknya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Haknya manusia. Siddi ayat dua kipunna. Tegai? Iyyaka na'budu, haknya Allah, wa iyyaka nasta'in, haknya manusia. Haknya Allah disembah, haknya manusia meminta, yakku pura massompa. Iyanatu saba, de nawedding tauwe purana massempajang, de nillo doang. Nigi-nigi to massempajang, de nillo doang, matempo. Tapi lebbi patempona, yakko millo doang bawang, de nassempajang. Kan engka to makko apa? Pura ta massempajang, imangnge nabaca, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam." Itu sialena aga nabaca, "Allahumma lantas jalan." Tapalluppe mi. Doa dulu, Besti. Hadirin, ya. Modalata iya mi he. Aga mubawa lo ku Puang Allah Taala. Ko tania sempajang. Itarima puasa yang kesempajang, itarima zakat yang kesempajang, ite gere. Lihat tubuh kita. Berapa anggota tubuh kita yang lengkap? Eppa to? Ulu, dua. Ini juga ke bawah, dua. Empat, Bapak Ibu. Satu, dua, tiga, empat, ke bawah. Nah, sekarang lihat baik-baik. Nacalla Puang Allah Taala allotta lo yase, yakko mateki baja sangadi, yakko magai, yakko degaga sempajang. Makanya iya sempajangnge parakai madeceng. Yakko degaga limanna tauwe, tuo mompa to de? Hidup atau tidak? Kalau tidak tangannya, tuo mompa. Degaga ajena tuo mompa ka? Tuo, tapi degaga ulunna? Aga bettuanna? Akki sisebbu ko massada de massempajang, tania ko selleng. Aga mappinessa rupa tauwe? Ulue. Aga mappinessa sellengnge? Sempajangnge. Iya modalata. Degaga, Pak, tabe. Nacalla Puang Allah Taala lo talo yase yakko degaga sempajang. Makanya uranewe degaga alasanna de nassempajang. Teppuni gare, Pak. Aga alasatta urane de to massempajang? Degaga tu makkunrai? Engka ga? Engka. Ya makkunrai. Ibu, makai lakkenna. Ibu, male massempajang. Menre benderaku, Pak. Alasan. Makkeda topa benena, "Idi, Pak, aga tosi alasatta de to massempajang subuh?" Aga nasa lakkenna, "Tattongi tia benderaku." Wah. Tani alasan iya tu. Oi, tani alasan iya tu. Tapau-paumo. Alasan aga iyaro? Tania. Ya. Dua, sebelah kanan, nacalla Puang Allah Taala, yakko de gaga puasa. Tellu, sebelah kiri, nacalla Puang Allah Taala, yakko de gaga sekke. Seimbangi puasa, sekke, sempajang. Dua aja tellu yawa, nacalla Puang Allah Taala, yakko aga, yakko de gaga sinsumpungenna, silaturahim. Ina seng mabbali bola. Kepala yang sujud, kedua kaki yang berjalan ke tetangga, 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 tetangga untuk silaturahim. Itu sukun itu, kemana nih, Pak? De nagaga. Makanya, ketika kita kembali menghadap kepada Allah, apa yang ditanya? Adalah bagaimana amalmu. Makanya, idi assalenna rupa tauwe pole mi akko tanae, akan kembali kepada tanah. Betulkah itu, Bu, Pak? Asalnya manusia dari tanah kembali kepada tanah. Cuma, de mi napada sipa'na tanae le pancajiki. Pada-pada maneng ki pole ko tanae to? Pada-pada maneng gampena? De. Makkeda bali bolana, "Ustaz, mago?" "Oh, engka ro bali bolaku, kanjana ampena." Berarti dia diciptakan dari tanah ranking satu. Mabbiri laleng, masoli hargana. "Ustaz, engka to ro bali bolaku." "Magi bali bolamu?" "Bo, iyaro bali bolaku. Wah, gala pa massasa, pallagang." Berarti dia diciptakan dari tanah sengketa. Napoji massasa. "Ustaz, engka to bali bolaku, maga tosi?" "Iyaro bali bolaku, magala tosi maccarita, magala maggosip." Berarti dia diciptakan dari tanah longsor. "Ustaz, engka to ro bali bolaku, maga tosi bali bolamu?" "Ba, iyaro bali bolaku. Bae, de, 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 de. Gala pa mabbalanca." Berarti dia diciptakan dari Tanah Abang. Pole Jakarta tanana. "Ustaz, engka to bali bolaku, maga tosi?" "Iyaro bali bolaku, yakko ramalangngi makuttu mappuasa, ramalangngi makuttu mattarawe, isenna malleppe yolo peko akko masige malonroang." Berarti dia diciptakan dari tanah kapling. Apa namo masige na kapling to? Ustaz, engkompa cidi bali bolaku makalele kedona, magai? Uyaro bali bolaku, be, de, de, de. Yakko loi bottingnge, galapa mabbukku. Magala mala gaga. Berarti dia diciptakan dari tanah timbunang. Ini bali babu. Iya nangka makkoro bali bolata. Nalo mabbukku, mabbukku rewa, kura bawana, wuh, palabo timbunang itu. Paja mabbukku. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka menghindarlah kita, perbaiki silaturahim kita, insya Allah sorga tempat. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berdoa, amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul ardil azim. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inna a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar.